Ber apwoyo co pa dano ducu ma tye i acholi kany an lwonga ni field free sure deal wi opo aloko i cande ni ngo an youtube ma ayabo eni ayabo pe ayabo me tiyo cente onongo pe ayabo me ngo me yet an bene awaco ni abicako lok i kom jo me ngo jo ma gin adek moni ma akwano nyinggi calo like honourable Odonga Otto Samuel, honourable Otim Bosmic pa Aryemo ki dong Rwot Acana. Dong pingo wek akwano nying joni eni kono wubiwinyone kacel acel. Ento kono dong ma peya acito i lok eni ma peya acito i lok ma lok muweko akwano nying joni kacel acel-li I mean lok muweko akwano nying joni eni kong wuwek adok manok kong ni an I mean i cabit-ti cabit mukato ma wan wabedo i kacokke-ni aneno ki wanga awinyo ki ita ni kara Acholi tye madwong dwong mo kit mo keken i kin piny awinyo ki ita dok aneno ki wanga ni acholi kara gitye i dog tic madongo mapadi padi kit mo keken ento labongo kacokke onongo pe onongo I cannot believe ni acholi tye acholi ngo Acholi kara tye i kin piny weng onongo pe aromo ye ni ngo acholi kara tye i dog tic madongo ma pole weng kara ento ngo obedo cururu lok eni kacokke ni oweko aye dok amoko ni ngo acholi kara tye madwong kit mo keken ki bene dok amoko ni ngo acholi kara tye i dog tic madongo mapadi padi kit mo keken ento kitgi kitgi guling tik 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 pe romo ye ni acholi kare tye i dog tic pe romo ye ni acholi tye i tim madwong pe romo ye ni acholi tye i dog tic madongo mapadi padi madwong pe romo ye matwala guling tik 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 gukane tik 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 wek oman gweno pe ye guling tik tik ka pii opong co wek lok eni obed ka kenyo pien mono kitgi eni pien ingeyo ngo the major problem ma tye i acholi en acel. Ma dong en dong min bal weng en aye nyeko en aye nyeko nge acholi kit ecito kwene ka ecito kwene kit ecito i coron nongo nyeko otelo yo ire nyeko cito yabo dogola ire te cito ire bac nyeko en aye cito yabo yo ire nyeko kwano donyo ire bac te cito i dege nyeko kwano yito dege ire co mo gin me ngo. Gin mo peko me acol pa acoli eno anyaka bene koni kong gicwalo anyaka i kom lurok onongo bedo ber man anyaka ni ngo gidonyo i kom gang dong i kom laminne dong i kom ominne dong i kom minne nyo dong i kom wonne ineno ki peko enini kadi anyaka dok kicwalogi woko onongo bedo ber en oweko dongo lobo peke botwa eno. Peko madit i acholi tye acel keken eni peko madit en min peko weng min peko ki won peko weng en aye eno nyeko i acholi co oyela dong wek alok i kom jo ma akwano nying gi ni abicako acaka ki rwod acwana dong pingo alwongo ni rwod acana. I kit me ngo i kit me lok me roco paco eni eni i ada an gin ma alwongo ni rwot acana ni anongo ni peko liweng ma kome timme ni weng a ki bot acholi weko a ki bot rwot peko weng a ki gang arwot nyo a ki bot rwot let me say a ki bot rwot pe gang rwot a ki bot rwot pien rwot dong tye calo ngo tye calo wonwa tye won dano ma a ki acholi weng. Pien kome ma aloko an atye mwaka pyeraboro wiye abic dong pe nino mo acel awinyo tye nino mo acel ni rwot acana owinyo dano tye ka acholi mogo gitye ka lweny ki tong nyo ngo gitye ka neke rwot acana ocito iye rwot acana olwongogi ci oketogi piny opwonyogi ni wek gutim jami kuman man peke onongo pe tye nino mo awinyo ni jo mogo gitye ka lweny nyo ngo ma dong lweny cok o i to ci rwot acana olwongogi ocikogi. Ngo ma oweko alwongo nying Rwot Acana ni pingo? Rwot Acana ori ori ngo ori tela calo Rwotwa ori. Co kweni kong rwed acana ka gin mo otimme bal mo otimme i lweny mogo madongo otimme acholi nyo jami mogo maraco raco otimme acholi lwongo dano romo bene cito ki wa iye nyo ka pe ocito iye lwongo jo ariya eni bino ngo loko gin pwonyo gin nyo ngo otur at least nongo aloka bedo tye ineno labole calo an eni awiro gang rwed acana tyen adek nyo wanga aye adek. Ma ladit mo macok mwaka alip pyeraboro ma en lwongo ma en bene tye rwot nyo en tye ngo tye lawang rwot pa acana ladit eni ki talle pe abuto pe eni tal ngo ma awaco ni en tal winyo maber ki bota en ladit-ti an atye ka goyo matafali i gang ladit kong pe luny bongone odok ka ce onyono matafali weng. ma kigoyo pi nino acel eni owote wigi weng ci i kare ma anongo ni ladit otimo gin kit eni an akwo kong pe acito i polic ba acako gware bot acako cito bot rwot awaco eni kit ngo kit en waco en bene lawang rwot-ti i ada bene lawang rwot ada. Ci awaco ladit an abino kuman me acel acel anongo en peke, me aryo acel anongo pe, me adek acel anongo ento lok ada ma Lubanga me polo ngeyo an awire ga kunu wang adek kunu ka icito ingeyo tye jo mukene me ngo tye jo mukene me loko ma peya oo gang peya oo gang ka rwot bedo iye peya ngeyo ento watye wan jo mukene ma dong wawire kunu keken awire tyen adek pi lok pa marafala. Nyo peya amako mujee i polic pe aweko akwang rwot kome acel ki eni tye lawang rwot-ti awero acito ki matafali ni weng ma onyono ni ki bedo ngo dong amako cal ki kamera me ngo cal me ngo cal a printing cal eni weng i kare ma dong a printing dok aciling wiye weng aciling wiye ma kit ngo gwok kadi me oyec ni dong ngo myero inong ingolo angola ki pala nyo ingolo angola ki magac. Acwalo kunu wa ladit nen kong tic pa rwot ma en bene lawang in ma en bene en lwongo bene gang en tye rwot nen ticce kong ento ladit lok ada lok ada wun kakana lok mo me ngo macalo ladit rwot acana biloko iye obedo peke ento ma lok wa icako ni Ka kicito i gang rwec bene kinongo matafali ma cwalo kunu, kinongo matafali ma cwalo polic weng, kinongo matafali ma ka akel romo kelo ki wa cawa-ni me kur tyen muyele obedo wot iye weng pien mukene agwoko for what me caden wa cal ma amako ci ngo ci acito ngo acito a printing weng aciling wiye weng tye. Ineno co atamo ni pien cito maber acito-ni atamo ni cawa kene rwot oto kong bilwongo ngo laditi eni ento abedo ki ur ki lworo mo keken obedo peke ma ki Lubanga pud ingeyo ki lworo mo keken obedo peke ci oweko ada ka ma anongo ni ki lworo mo keken obedo peke pe atamo ni oto rwot romo lwongo laditi ki an ci dong waco ladit nen in tic ma itimo pe ber pingo icito ibalo jami pa latinni onongo eni-ni. Icito ibalo jami latin latin tye ka goyo matafali ki cenene ci ma icito itimo tic eni pingo icito itimo tic kit eni kite ki bene pe tye ka goyo ki matafali ki cene ento ngo tic ma itimo ticce lik ticce rac pe inwongo tic enini ci an kong cwinya pe bedo yom ento ki lworo keken obedo peke kun awire kun ogango tyen adek i ada adok cen amako ladit-ti i buc ka amako ladit-ti i buc-ci ocwero dano aryo en rwot acana ningo myero kigony mujee ni kigony mujee ni dong ango mujee odok cen gang ci awaco ok akwero awaco ni ngo an dong there's no one there's no there's no anyone who is above the law there's no anyone above the law because I know awaco ni an awere awere gang kunu tyen adek ento kit lwongo mo keken obedo peke ngo kit kony mo keken kit kony ma aneno bene obedo peke iye so now there's no one there's no there's no anyone above the law now an ango akwanyo yo me cik dong aye dong. Pien me acel tye akwanyo yo me ngo? Yo me mato put. En anongo yo me mato put pe onyako nyige oweko akwanyo yo me cik. So there's no anyone above the law now. Hmm? So dano ogure dwong ongo ki dong odiro ma tung gangwa ojuka ni ah wek obedi. Ci ada akwanyo mujeri ki i buc ento ka ma akwanyo awaci kec tye wa i cawa ni kec tye wa diki wa diki mac aye dong kec pud tye wek kec pe ekwanyo cawa mo keken adwoke iye cawa mo keken adwoke iye ma bene I don't care because ao ka mo ma dong ngo dong ngo akwanyo niang abayo cen dong pien ateri i yo maber en anongo ni ngo kit kit kony mo keken obedo peke iye me cito tung bot rwot oweko acako kwanyo yo me cik co akwanyo mujee ni en wa cawa ma loko wa file pud wa cawa ni kunu mono dong en weko an koko na pud koko na bedo i kom rwot-ti ka inen kace adada eni kace onongo rwot dano man onongo ber kite onongo ber ada rwot pe lwongo pe lwongo latel onongo pe lwongo lawang en enoni pe ngeyo lawang en ba mujee aye lawang rwot kikome ma dano ngeyo kit mo keken lawang rwot. Nongo pe romo lwongo mujee-ni ki an ci ciko mujee-ni obedo peke aya now inge ka in rwot dong ba awaco ni ngo itye calo won acholi weng ya ineno jami ma itye ngo ma myero ngo pwony me dano wa kit wa buko doo pwony dano pien in rwot nongo inge ka in rwot nongo myero inge jami weng pe itye won dong nongo myero inge jami weng. Myero ipwony dano ya pe ineno ba wek akel labol macok dok ni ineno ka in itye rwot ba rwot calo in anyodo ya me gang moni ni nongo in iloyo gang moni ineno ba ento ineno cawa mukene nongo inongo cawa mukene i gang mo ka cawa mukene anyodo mo oto mo oweko litino pud gitino atina eni lutino weng giketo ata nongo pien nongo pwony peke ineno ento komiti ngo rwot romo kit acol tye ka bedo kwede ineno we acol tye ka bedo ningo. Aco tye ka bedo kome tye ka bedo macalo ngo calo itino kic aco tye ka bedo itino kic nyo aco tye ka bedo calo itino twol pe angeyo i acholi ka wek apenyu kong pe angeyo ka ce nongo nino mo acholi mo munongo twol tye ka wot ki litine ce omiyo pig tye ka wot ki litinone. Onongo pe angeyo ni mo wun acwali mo onongo twol ma tye ka pito litine calo gweni pito litinone-ni pe angeyo ka ce gin-ni tye acholi calo twol acholi calo litino twol twol i ada twol ka obolo tonge weko ma tonge kenyo tonge romo tyer kene dong otyer kene in icako ngiyo kwoni ineno en acholi kome tye ka kwo ki mono pien i ada ka nongo acholi nongo tye ki lunyodogi. Onongo gin akit eni ngo onongo cip justice winy dolo pe ringo dok gang onongo Dr. Ambassador Olara Atunu pe ringo dok gang onongo minister Honourable Onek Hillary pe ringo dok gang ma wungeyo ni pingo oweko joni guringo guweko dog ticgi o guweko dog ticgi guringo odoko gangi. Pien guringo dok gang mac tye ka wang gang owinyo dong oringo oweko dog ticce oringo tye ka laro gang pien mac tye ka wang gang dong olaro tunu oweko dog ticce oringo tye ka laro gang mac tye ka wang gang wunek leri weng kumono pien dong pe kanye koni dong onek mac tye gang nyo ba onyo cip justice winy dong pe ringo dok gang koni onek mac tye ba onongo dong olaro tunu pe ringo dok gang onongo ka onongo mac tye onongo minista onek ileri pe ringo dok gang man gin weko guringo dok gang onek mac peke ineno dano litino kic dano oket mere calo litino twol ineno ci An ki tung bota aneno ni gin ma tye ka kelo peko i acholi madit tutwal-li peko lweny a ki i gang arwot pe kono rwot ngo abolo abola wa rwot tye calo tye calo lanyodo pa litino lunyodo pa acholi weng calo in latin acholi nongo rwot tye lanyodoni ineno. Abolo abola wai ngo wunen kong gang mo ma nongo mogo tino tye abiro tino tye apar ka lunyodo weng oto wuneno gange bedo nining gange bedo aber ka lunyodo guto ma pud tino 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 mogo mwaka apar ki wiye odwogo piny gang pe bedo aber gang weng keto weng mono ineno labol wek awaco ka maleng ma pe dok kulu ngo ni kong wunen calo gang pa nongo gang pa gang pa opak leke anga ma pe ngeyo gang pa opak leke dit kit mo keken anga ma pe ngeyo ki gudo kenyo opak leke en obedo namba acel me lalonyo me nongo nying tye well known ki gudo en aye opak leke rweny tap kome dong ngo nying gang opak leke olingo tiktik otima kica me bolo calo me lwongo nying eni pe lanyodo dong peke i gang. Co ka ineno wor tye ka acwali tye ki wongi ada macalo kilwongo ni rwot-ti onongo peko onongo winyo pe ringo dok gang ka neko mac cif justice winy dwolgi onongo pe ringo dok gang ka neko mac onongo nek mac bedo tye i gang man gang tye gang wan watye ka ngabo angaba calo ngo calo matunda ma kitongo tere-o ineno. Wangabo angaba calo matunda me tongo tere-o ineno matunda kelo lak malo madwong ata ka dong otongo tere-o weng bitwo ticce peke nongo ineno nongo tye calo ot ma nongo pe kitongo paundeconne wun kong wunen kong ka ineno ot mo ma ot mo wun ineno ot mo tye ma ocung ma kipuro mere kipuro kare apura ci dong ngo dong kicako cweyo matafali ocut ci ot ocung tye madit labongo baraja mo keken bene gwok ca kene ot lum nyo ot bati mo ma kipuro me akata ci kicako cweyo matafali labongo wa tongo bur mo keken otte bedo otte pe bedo lutwa lok ada ber ot pe bedo weng pud dok weng it just fall under rwot acana. Ngo ma alwongo ni rwot acana, rwot acana obedo i ker pien angeyo atir ni rwot acana en aye tye ngo obedo i ker madit ka malac ineno bene co mo ki tung bota eni ba wod kaka lacwec ki tung bota eno ni peko pa acholi weng weko bene acholi pe tye ka ribbe acholi gitye ka lweny kekengi acholi gitye ka neke kekengi liweng peko tye ka a ki kwene ki a ki bot rwot pien acholi wan acholi watye litino kic. Angeyo dong abolo labol madwong ata wuwinyo maber adada mo ki nena eno ba wun acholi kakana nena eno li peko li ducu weng tye a ki gang arwot ineno dong an abigiko lokka kuman ni ki lega. Bot wun rwodi me acholi, alegowu alega ni wutim kica wuwek dong kong tute macalo cip justice Owiny Jolo ki Dr. Abasita Olara Otuno gucako-ni wuwek kono onyak nyige pien awinyo maber kit ma rwod acana I mean kite ma Dr. Olara Otuno obedo lok kwede. Ni acholi yang acholi ma yangi pat ki acholi me kom kare-ni acholi ma yangi mere nok ento onongo kitgi tek kit ma keken onongo giwinye kit ma keken onongo bene kilworogi onongo kiworo gin acholi ma yangi ginok ento onongo giwinye kiworogi ineno. Ci dong ngo alego wele kong dong ngo wek kong ngo lok ma koko ma koko ma oduro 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 ma joni gudongo ni wek kong dong oduro eni onyak nyige kong dong dong oduro bene nyako nyige nining nongo wun wutela nyo wun rwodi me acwali wuweko ki tele me ming ming obedo peke pien atye ka nenone ki wanga nyo atye ka winyo ki ita. Ni omyero wun wuloko ngo wukelo wuywayo politik wukelo ngo wuywayo politik wukelo wa i kit me telo kit me doro rwot wuywayo lok me politik dong wukelo wa kit me doro rwot ci in dok tye rwot nongo itye rwot ada rwot me acwali ada ka dong iywayo politik iywayo lok me politik weng ikelo i kit kwo me doro te kal kwaro moni. Ci dok in dok in rwot ada? Lega tye ni ngo wun rwodi ducu me Acholi wuwek tic me ming ming me kelo lok me ngo me politik ngo i kit me tekwaro Acholi wek obed lega eno pien en alwongo ni me miyo lok ada pien pe rwatte in me ngo me kelo in latela moni in rwot moni me cako kelo lok me politik weng me ngo kelo lok me politik me lute i kit me ngo kit me tekwaro Acholi pe rwatte ineno. Wun wungeyo ka wa i politik wungeyo maber wa i politik, politik obedo ngo politik obedo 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 ngo obedo iwaco ni ngo politik is a dirty game ee ci pingo wutye ka kelo dirty game i ngo i cik me tekwaro acholi pingo wutye ka kelone pien ni ka in ikelo politik dong me wa i politik ngo is a dirty game ma nyuto that meaning ngo dong cik me tekwaro mo keken ma tye atir obedo peke. Ineno ma nyuto ni ngo nek myero ocakke kenyo kit mo keken gin mo keken ma ready ocak timme i kenyo pe ma is a dirty game dok an ma aloko ni I'm not a politician and even I will never join politics I will never join politics for the rest of my life I will never join politics so Lega eni ba pud anwoyo anwoya ni wutim ber wuwek lok me ywayo politik me kelo ngo i cik me kwaro acholi nyo tekwaro acholi wek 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 tic mingo eni obed eni caro madit waco lok pe gengo bedo ba in rwot mo keken nyo in rwodi mo keken ma tye ka nyo rwodi mo keken nyo in rwot mo keken me acholi ma tye ka ywayo politik ikelo i cik me cik me tekwaro acholi nongo in rwot koko nongo in aneko. Atamo ni aloko madwong lukakana alego ni wuwek agik kakany an apwoyo tutwal Rwot ocwiny omedowu gum lwonga ni feel free cwer deal an acwali kikome ento pe abitito gukara ki ongogi pe an pe latin luk an atye i kom acwali kikome apwoyo tutwal Rwot Lubanga omedowu gum.